So נעכטן האבן מיר אנגעהויבן סדר קדשים, און מען האט נישט געגעבן קיין הקדמה, נאר מען גייט introduce ן די concepts as we go, און נעכטן האבן מיר שוין געזען, נעכטן האבן מיר געזען אז ס'איז דא אזא זאך ווי לשמה, ס'איז דא א זאך וואס הייסט לשמה, נאר שפעטער אין די דף האבן מיר געזען אז לשמה בעצם include זעקס אנדערע כוונות, לשם לשם זבח, לשם בעלים, לשם לשם השם, לשם ריח, לשם ניחוח, יא, לשם אישים, האבן מיר געזען די אלע זאכן. און מען האט געזען אז ס'איז דא חטאת מיט א אשם וואס זענען בא על חטא, וואס איז די אנדערע וואס זענען נישט בא על חטא. חילוקים צווישן קדשים קלים, קדשי קדשים, ווי מען שפריצט די בלוט אפילו ביי קדשים קלים אליין. קיצור, פיין. איז נעכטן האט די גמרא געפרעגט א סתירה. מען האט גערעדט וועגן לשמה, די גמרא געפרעגט א סתירה, און די גמרא האט פארענטפערט די סתירה. די סתירה איז געווען אזוי, און אונז האבן נאר געזען האלב פון די מעשה, און וואס? אה, so די סתירה איז אזוי, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים, דאס מיינט חוץ אלו שלא עלו לבעלים לשם חובה. So די זאך איז אזוי, ס'דא לשמה, וואס מיינט לשמה? עולה לשם עולה, לאמיר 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 אונז גיין אין יא, מ'רעדט פון די קרבן, עולה לשם עולה, פיין, איז א עולה וואס איז גע א עולה וואס איז גע'שחט'ן געווארן מיט א מחשבה פון שלא לשמה, דאס create א פראבלעם, לא עלה לבעלים לשם חובה, אויב ס'איז א פסח און א חטאת איז עס א פראבלעם ממש, פיין. איז דאס א קרבן וואס איז גע'שחט'ן געווארן דווקא שלא לשמה. יעצט וואס איז אויב ס'איז נישט גע'שחט'ן געווארן דווקא שלא לשמה, ס'איז גע'שחט'ן געווארן סתם, איז די גמרא פארשטייט איז רבא האט גענומען as a given אז אויב ס'איז גע'שחט'ן געווארן סתם, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר. ס'איז נאר נישט כשר ווען ס'איז גע'שחט'ן געווארן דווקא שלא לשמה, אבער ס'איז אויב גע'שחט'ן געווארן אן גארנישט נישט איר נישט ער איז עס כשר. ביי א גט איז די הלכה, א גט, א גט דארף אויך ווערן געשריבן לשמה, וואס מיינט לשמה? לשם דער מאן, לשם דער פרוי, לשם כריתות, ס'דארף ווערן געשריבן לשמה. וואס איז אויב די גט איז געשריבן געווארן? גארנישט. נישט שלא לשמה, נישט דווקא נישט פאר דער פרוי, נאר גארנישט, סתם. איז די הלכה איז אז ס'איז פסול. So פארוואס סתם ביי קדשים איז כשר, און כדי ביי קדשים זאל זיין א פראבלעם דארף איך דווקא האבן א כוונה עולה לשם חטאת? דעמאלטס איז א פראבלעם. אבער ווילאנג ס'איז נישט עולה לשם חטאת, איז נישט עולה לשם עולה אויך נישט, ס'איז גארנישט. מ'קאפ איך טראכט שוין גארנישט. און די הלכה איז דעמאלטס אז ס'איז כשר, דאס הייסט סתם. און ביי גט, די הלכה איז אז סתם איז נישט גוט, סתם איז פסול. כדי ס'זאל זיין לשמה דארפסטו דווקא טראכטן לשם דעם מאן דער פרוי און לשם כריתות. איז וואס איז די תירוץ? תירוץ געזאגט אז די גמרא האט געזאגט אז סתם יעדע בהמה אין די בית המקדש על כל פנים איז עומד פאר א קרבן, און ממילא מען ברענגט אים אריין אין די conveyor belt איז בעצם על דעת איז עומד פאר דעם, און ממילא דארף מען נישט האבן קיין עקסטערע מחשבות, ער איז עומד פאר א קרבן, אויף די פרוי איז נישט עומד לגירושין, כדי צו connect ן דעם דעם גט מיט דעם פרוי דארף מען א active לשמה וואס וועט link ן די זאך. פיין, דאס איז געווען די קשיא, דאס איז געווען די תירוץ. פרעגט די גמרא, וויאזוי ווייסטו אז קדשים דארף איז לשמה כשר? דאס האט מען established אין די נעכטיגע דף, האט א תקנה, מען דארף נישט האבן קיין שום מחשבה, פיין. יעצט גיימיר establish ן ווי אזוי ווייסן אונז אז ביי גט סתם איז פסול. לאמיר גיין. דאס איז בעצם די לעצטע part פון די נעכטיגע דף וואס אונז זעמיר נישט אנגעקומען. אפאר שורות פון אונטן, פינף זעקס בערך. זאגט די גמרא וגבי גט דסתמא פסול מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז א גט איז פסול סתם? אילימא מהא דתנן. היה עובר בשוק ושמע סופרים מקרין, איינער גייט דורך אין די גאס און הערט סופרים, איינער רופט אויס און די עולם שרייבט, איש פלוני גירש פלונית ממקום פלוני, ואמר, הי, זה שמי זה שם אשתי. יא, יענקל גט לאה פון בארא פארק. און ער walk ט אדורך זאגט מיך, איך הייס יא, כ'האב נישט געטראכט דערפון, אבער now that you bringing it up, איז יאללה, לאמיר גיין מיט דעם. איז ער גייט אריין און נעמט דעם paper און ער גט זיין ווייב, דאס איז נישט גוט. אה. איז וואס זעסטו? זעסטו אז דא דא א גט וואס איז נישט געשריבן געווארן דווקא שלא לשמה. נאכאמאל, דער גט איז געשריבן געווארן דווקא נישט לשם די לאה? ניין. דער גט איז געשריבן געווארן אין די וועלט אריין. איז אויב אזוי זעסטו דא אז דער גט איז פסול. זעסט אז סתם איז נישט גוט. זאגט די גמרא ניין, דילמא כדרב פפא דאמר רב פפא, הכא בסופרים עשויים להתלמד עסקינן, ולא איכתב לשם כריתות כלל. רב פפא זאגט אז דארט רעדט מען פון סופרים, יא, וואס שטייט אין די מעשה? היה עובר בשוק ושמע קול סופרים. ער הערט סופרים שרייען און רעדן, ער הערט, basically ער גייט אדורך א קלאס. ער גייט נישט, נישט דא דא קיין גט בכלל. וואס דא איז, איז אז איינער לערנט אויס זיינע תלמידים וויאזוי צו שרייבן א גט, יא, ער געבט א קורס. און ער האט סתם געבאקן א נאמען פון א מאן און א פרוי, דאס איז נישט געשריבן געווארן לשם כריתות, פארגעס ס'איז געשריבן געווארן לשם איש לשם אישה, דער גט איז נישט געשריבן געווארן אלס א גט. כדי א גט זאל זיין א גט דארף מען וועלן דא שרייבן א גט. יעצט איך קען הערן איינער שרייבט א גט, so ער שרייבט עס לשם גט, און ער קאטשקעט נעמען אין די וועלט אריין. פיין, דאס איז די שאלה וואס אונז האבן וועגן סתם. אבער דא, דאס איז ניטאמאל א גט, דאס איז סתם געקאטשקעט, כדי, ס'האט נישט די תוקף בכלל, ס'איז נישט קיין legal document. פארשטייסט די חילוק? סתם מיינט, איך גיי שרייבן א גט. איך גיי שרייבן פאר ראובן וואס גט לאה. ווער איז ראובן ווער איז לאה? איך ווייס נישט. סתם. דאס איז די שאלה פון די גמרא. די גמרא האט א הנחה אז דער גט איז פסול, אבער אונז דארף מען דאס establish ן. די גמרא זאגט, דו קענסט מיך נישט ברענגען קיין ראיה פון א קורס פון די סופרים, ווייל א קורס פון סופרים איז נישט קיין גט. ס'איז סתם, ס'איז סתם מתעסק. ס'איז סתם מענטשן, ס'איז נישט לשם כריתות. אה, דאס איז א גוטע שאלה, אונז האבן נישט קיין דוגמא פאר דעם. אויב אונז וואלטן געהאט א משנה אז ס'דא א גט וואס איז געשריבן געווארן לשם גט, נאר ס'האט די wrong name, meaning ס'האט נעמען וואס איז נישט גע, דאס איז דאס איז א גוטע שאלה, דאס איז סתם. אבער דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל דאס איז מתעסק בעלמא. כ'רעד איך רעד איך, יא, די right נעמען נאר אן קיין כוונה, דאס איז סתם. און פאר דעם האט מען נישט קיין ראיה. דאס. וואס? ניין מאן נישט. יענע מעשה. פיין, דאס איז אונזער שאלה פון סתם. ניין ס'איז נישט סתם. ווייל די ס'איז נישט געשריבן געווארן פאר די מאן און פאר די פרוי. זאגט די גמרא אלא מהא, שטייט א אנדערע משנה, יתר על כן כתב לגרש את אשתו, איינער געוואלט גט'ן זיין ווייב, so ערשטנס דאס איז געשריבן געווארן לשם כריתות, זיין ווייב הייסט לאה, ונמלך, און ער האט צוריק געצויגן. מצא בן עירו, ער טרעפט א local, ואמר לו, שמי כשמך ושם אשתי כשם אשתך. און די הלכה איז, פסול לגרש ביי די צווייטע קען נישט גט'ן מיט דעם. איז די קשיא פון די גמרא און די נעקסטע קשיא אביסל שווער, ווייל בעצם די גמרא גייט דאס ענטפערן, אבער די שאלה איז פונקטליך וואס די גמרא געוואלט אז, so וואס די גמרא'ס תירוץ? דילמא שאני התם דאינטר כלל לשם גירושין נהי, זאגט די גמרא ניין דא איז אנדערש, ווייל די גט איז נישט געשריבן געווארן סתם, די גט איז געשריבן געווארן לשם לאה ע. אונז האבן א שאלה אזוי, ס'איז דא דא א paper, א document, וואס איז געשריבן געווארן לשם כריתות, אז מ'זאל דאס נוצן, דאס האט מען געקויפט, לאמיר זאגן אין די ספרים store, ווי מ'קויפט א כתובה וואס שטייט נישט נישט אויסגעפילט, אזוי, דאס איז לכאורה געשריבן געווארן לשם כתובה, מ'דארף נישט אזא זאך, אבער לאמיר זאגן, יא, אזא מין דוגמא, דאס איז געשריבן געווארן מ'זאל עס נוצן, ס'איז געשריבן געווארן, דאס איז נישט געשריבן געווארן סתם להתלמד, דאס איז געשריבן געווארן מ'זאל עס נוצן, אבער ס'האט, קענסט קויפן א set פאר ראובן פאר יעקב, אלע גוטע אידישע נעמען, יא, ראובן פאר יעקב און שמעון פאר דינה, און perfect. דאס איז אונזער שאלה, א גט וואס איז געשריבן געווארן סתם, יעצט אונז ווייסן מיר ס'איז פסול, אונז ווייסן מיר נישט פון וואו, אז ס'איז פסול. זאגט די גמרא, איי לאמיר ברענגען א ראיה, איינער טרעפט זיין חבר אויפן גאס און ער זאגט דו דארפסט דיין גט, געב עס צו מיך, איך וועל עס נוצן. זאגט די גמרא, וואס ווילסט, דארט איז געשריבן געווארן שלא לשמה, דאס איז געשריבן געווארן לשם לשם לאה ע, ווען איינער געבט עס פאר שם פאר לאה ב, איז עס איז די גט געשריבן געווארן לשמה? איז אונז האבן דריי options, איין גט איז געשריבן געווארן לשם די צווייטע לאה, דאס איז לשמה, די אנדערע איז אז ס'איז געשריבן געווארן לשם א לאה אין די וועלט אריין. דאס איז סתם. די גט איז געשריבן געווארן לשם א אנדערע לאה. דאס איז אין לך שלא לשמה גדולה מזו. איז ווייטער האבן אונז נישט קיין ראיה אז סתם איז פסול. פיין. זאגט די גמרא אלא מהא יתר על כן. יש לו שתי נשים. איינער האט צוויי ווייבער שיש בהן שוות. כתב לגרש את הגדולה לא יגרש בה את הקטנה. אה. so האט צוויי ווייבער, ביידע הייסן לאה. איז געשריבן געווארן לשם כריתות. איז די גמרא איז ער האט אויב ער שרייבט א גט פאר זיין על פאר זיין פאר זיין ערשטע ווייב זאל ער נישט גט'ן מיט דעם זיין צווייטע ווייב אויב ער האט עס נישט גענוצט אויף די ערשטע ווייב זאגט די גמרא די זעלבע זאך דילמא שאני התם דאינטר כלל לשם גירושין נהי so לכאורה וואס איז די הוה אמינא און די מסקנא פון די גמרא דא? so לכאורה די הוה אמינא אין די גמרא איז אין ביידע פון די cases ווייל לכאורה ווי אונז האבן מסביר געווען די גמרא איז דאס איז א דוגמא פון שלא לשמה דא נישט דא קיין סתם די סיבה, דא, דאס איז נישט קיין סתם. דא איז דא א גט וואס איז געשריבן געווארן לשם א פרוי. און די רגע א גט ווערט געשריבן געווארן לשם איין פרוי איז automatically איז עס שלא לשמה פאר יעדע אנדערע פרוי אין די וועלט. און וואס איז בכלל די הוה אמינא פון די גמרא אז דאס איז א סתם? איז נישט קיין סתם. איז די די אחרונים זענען מסביר אז אז ווען ס'איז דא צוויי פרויען מיט די זעלבע נאמען, ווען איינער האט צוויי ווייבער מיט די זעלבע נאמען, לאמיר עס מסביר זיין אויף די צווייטע case, איז ווען איז לכתחילה ווען ער שרייבט די גט קען זיין איז subconsciously שרייבט ער עס סתם. וואלט איך צוויי ווייבער, יא? so גערעכט. און און ס'קען זיין נאך מער, צוריק צו די ערשטע case, אז ווען א סופר שרייבט איז גייען אונז זאגן אז היות ס'איז דא אנדערע מענטשן אין די שטאט מיט זעלבע נעמען, איז ווען די סופר שרייבט עס מיינט ער בדרך כלל צו טראכטן סתם. און די גמרא'ס תירוץ איז ניין. די גמרא, אזוי די גמרא'ס קשיא, די גמרא'ס קשיא איז קען זיין דאס איז סתם, וואס איז דאס סתם? ווייל אויב ער האט צוויי ווייבער וואס הייסן לאה, פרעג איך אייך, ווען ער שרייבט דעם גט, טראכט ער נישט אפשר you know what? אין any case וועל איך עס נוצן פאר any of them. דאס איז דאס איז די הוה אמינא פון די גמרא, די גמרא'ס תירוץ איז ניין, דאינתיק ליה דההיא, ניין, ווען ער שרייבט א גט, כתב לגרש בה את הגדולה, אויב זיין primary כוונה איז לגרש בה את הגדולה, און ווען ראובן שרייבט א גט פאר לאה ע, מיינען זיי אין די ספר מיינט דווקא פאר זיין ווייב, און ממילא אויב ס'איז געשריבן געווארן פאר די לאה ע, איז דעמאלטס איז לשמה פאר איר, און אויב ס'איז לשמה פאר איר איז עס automatically שלא לשמה להדיא פאר יעדע אנדערע פרוי. האבן אונז ווייטער נישט קיין ראיה אז סתם, אונז האבן נישט קיין דוגמא אפילו פון א סתם, נישט דא קיין משנה וואס discuss ט די קאנצעפט פון סתם וואס איז נישט להתלמד, אונז האבן געהאט א סתם אבער דער סתם איז נישט געווען גוט ווייל דער סתם איז געווען סתם א קורס פון שרייבן גוט. זאגט די גמרא, אלא מהא, יתר על כן, אמר ללבלע, כתוב לאיזה שארצה אגרש בו, פסול לגרש בו, אז אויב איינער קומט צום סופר און ער זאגט איך האב צוויי ווייבער ביידע הייסן ביידע הייסן לאה. און שרייב, טראכט יעצט א כוונה, דער סופר פרעגט אים לשם וועלכע פרוי שרייב איך די גט? זאגט ער any, איך וועל מארגן decide ן. און די הלכה איז אז די גט איז פסול. לכאורה דא דאס איז ממש א סתם. ווייל דא איז נישטא קיין כוונה אויף קיין איינע פון די צוויי פרויען. און און דו זעסט אז ס'איז פסול. פארוואס איז עס פסול? ווייל לשמה ביי א גט איז נישט גענוג סתם. ווייל לשמה ביי א גט דארפסטו האבן א specific אדרעס, א specific נאמען, א specific כוונה. און דאס איז די גמרא, דאס איז די משנה וואס אונז האבן געזוכט. זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין ראיה. דילמא שאני התם דאין ברירה. ווייל ווען איך זאג לאיזה מהם שארצה אגרש בה וואס זאג איך? איך זאג, איך האב יעצט אינזין לשמה פאר מיין ווייב לאה. וועלכע לאה? די ווייב וואס איך גיי מארגן טשו, די לאה וואס איך גיי מארגן choose ן, למפרע פון היינט האסטו געהאט כוונה פאר איר. זאגט די גמרא, די mechanism ארבעט נישט. נישט דא אזא זאך. שטייט צוויי מאל ראובן מגרש לאה, עס איז צוויי אנדערע גיטין. איין רגע, איך פרעג דיך, נאכאמאל, איך האב דא א צווייטע שאלה, וואס ווילסטו אויפטון מיט דעם? ס'איז נישט דא אזא, ס'איז נישט דא אזא משנה אבער, דו ווילסט שרייבן א אייגענע משנה? דו ווילסט וויסן סתם אזוי צו ס'איז גוט? לשם וועם איז עס געשריבן געווארן? דו רעדסט להלכה, דו רעדסט, איך פארשטיי נישט אין וועלכע stage דו רעדסט דא. זיכער אז ס'איז נישט כשר, ווייל ס'איז געשריבן שלא לשמה. פאר וועם? לשם וועם איז עס געשריבן געווארן? פאר די ערשטע ווייב אדער צווייטע ווייב? איז גיי פיין, דאס איז לאיזה שארצה אגרש בו, זאגט די גמרא, אין ברירה, אז ווען איך זאג יעצט לאיזה שארצה אגרש בו, יא וואס וואס ווילסטו ווען דו זאגסט לאיזה שארצה אגרש בו? דו זאגסט לאיזה שארצה אגרש בו, זאגט די גמרא אזוי, אויב דו זאגסט סתם, סתם איז עפעס אנדערש, דאס איז נישט וואס דו זאגסט אבער, דו זאגסט אז די ווייב וואס איך גיי מארגן choose ן, האסטו למפרע היינט געהאט כוונה נאר פאר איר. זאגט די גמרא דאס איז אין ברירה, דאס ארבעט נישט, די סיבה פארוואס לאיזה שארצה אגרש בו לא יגרש בו, איז ווייל אין ברירה, עס האט נישט מיט סתם, ווען ער וואלט געזאגט פאר די סופר, קען זיין, די גמרא זאגט, ווען ער וואלט געזאגט פאר די סופר שרייב ראובן גט לאה, that's it, האב נישט גארנישט, טראכט נישט גארנישט, קען זיין זאגט די גמרא יענץ וואלט געארבעט. פיין, האבן מיר ווייטער נישט קיין דוגמא, ווי אזוי אונז ווייסן מיר אז סתם ביי גט איז פסול. אלא מאי הכותב טופסי גיטין, איינער וואס שרייבט א טופס פון א גיטין, פון א גט, דאס מיינט ער שרייבט א, אזא, ער שרייבט גיטין, און און ער לאזט די blanks, יא ביי די וויכטיגע parts, ביי די דאס לאזט ער די blanks. פיין. איז צריך שיניח, דארף ער לאזן, מקום האיש, מקום האישה, און מקום העדים, און מקום הזמן. so די אלע זאכן דארף ער לאזן ליידיג. ער קען שרייבן די גאנצע זאך, און ער דארף לאזן ליידיג די נאמען פון די מאן, די נאמען פון די פרוי, די נאמען פון די פלאץ, די date, יא, די date, ווייל דאס זענען די אלע זאכן וואס דארף, יא, דאס זענען אלע זאכן וואס דארפן זיין לשמה. איין מינוט. אמר שמואל, אף צריך שיניח מקום הרי את מותרת לכל אדם. ער דארף אויך איבערלאזן די line וואס שטייט הרי את מותרת לכל אדם, יענץ איז די גט. meaning, ווייל technically אויב איינער וואלט געשריבן א paper, און ס'וואלט לכאורה נאר געשטאנען די נאמען פון די מאן און די פרוי, און די date און די פלאץ, און הרי את מותרת לכל אדם, וואלט עס לכאורה געווען גענוג. יא? so, דאס איז די גט און דאס דארף לשמה. פארוואס דארף איך עס לאזן ליידיג? נאכאמאל, איך שרייב דא א גט לשם כריתות. זאגסטו מיך, so ערשטנס ס'איז נישט להתלמד, דאס איז כריתות. דא איז נישטא קיינעם involved, ווייל דער מענטש שרייבט עס פאר קיינעם נישט, טופסי גיטין, ער שרייבט עס פאר די גאנצע וועלט. און די הלכה איז ער דארף איבערלאזן די שורה הרי את מותרת לכל אדם, ווייל הרי את מותרת לכל אדם דארף זיין directed לכת ל, ס'איז נישט סתם איז נישט גענוג. ס'איז נישט גוט סתם יעדער מענטש זאל זאגן הרי את מותרת לכל אדם. איך דארף אינזין האבן ווען איך שרייב א גט אז דער ראובן זאגט פאר דער לאה הרי את מותרת לכל אדם, און אויב נישט איז דער גט א פסול'ער גט. זעהסטו פון דא אז סתם איז שלא לשמה, ווייל אויב סתם וואלט געווען לשמה, לאז אים שרייבן הרי את מותרת לכל אדם. by the way, לאז אים שרייבן הונדערט נעמען פון פרויען און הונדערט נעמען פון מענער, meaning ער קען מאכן א variety. און פון דעם אז איך זעה אז דו קענסט נישט טון אזא זאך, זעסטו אז שטייט בפירוש, ס'נישט ברמז, ס'נישט קיין ראיה, שטייט בפירוש אז סתם איז שלא לשמה. okay, so יעצט לסיכום. אונז האבן געהאט א שאלה, רב האט געפרעגט אין בית מדרש א באמבע קשיא, וואס איז געווען די קשיא? אז ס'איז דא א קאנצעפט ביי קדשים אז יעדע קרבן איז דארף מען שעכטן לשמה. דאס מיינט אז ס'איז דא א קרבן עולה דארף מען אים שעכטן, מ'דארף מאכן קבלה מיט זריקה מיט הולכה, און מ'דארף טוען די אלע עבודות לשם עולה. if you messed it up און דו האסט געזאגט עולה לשם שלמים איז דעמאלטס איז די קרבן א פראבלעם. יעצט ס'איז כשר אין most cases אבער לא יעלה לבעלים לשם חובה. יעצט כדי צו corrupt ן א קרבן דארף איך האבן א פרא א action א active מחשבה פון שלא לשמה. סתם איז okay. און א גט וואס דארף אויך ווערן געשריבן לשמה, דארט איז סתם נישט okay, איז כ'פארשטיי וואס איז די סטאטוס פון סתם? איז סתם לשמה אדער סתם שלא לשמה? האט די גמרא געזאגט ס'דא א חילוק, א בהמה וואס קומט אריין אין בית המקדש איז בעצם ל ל ל עומד פאר די קרבן וואס מ'האט אים געמאכט א נדר, און ממילא ווילאנג דו גייסט נישט להדיא אים ארויסנעמען פון יענע category מיט א action פון זאגן שלא לשמה גייט ער בלייבן אין זיין route, אבער א פרוי איז נישט עומד לגירושין, און ממילא כדי צו האבן א document וואס איז connected צו די פרוי, דארף מען האבן א active מחשבה פון לשמה, און אן לשמה, סתם למשל איז נישט גענוג אז ס'זאל זיין א גט. דאס איז די נעכטנדיגע גמרא. סי רמי, מילתא אחריתא, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רוב. יא אוודאי, דאס איז די נושא, וויפיל מען דארף, פיין, לאמיר זען. סתירה ממילתא אחריתא. רבא געפרעגט, האט נאך געפרעגט נאך א סתירה. מי אמר רב יהודה אמר רב. so, כ'וועל זאגן אין א second פשוט וואס דא שטייט. און וואס די נושא בערך פון די דף גייט זיין. די שאלה איז אזוי, ער האט געפרעגט נאך א קשיא. די הלכה איז אזוי, אונז האבן געזען אז איינער וואס האט גע'שחט'ן א עולה לשם, לאמיר זאגן חטאת, וואס די הלכה? ס'איז א פראבלעם. לא יעלה לבעלים לשם חובה. יא, אדער לאמיר זאגן א חטאת לשם עולה, לאמיר גיין אנדערש. א חטאת לשם עולה, איינער האט זיך געשחט'ן א חטאת לשם עולה וואס די הלכה? פסול, ס'איז garbage די גאנצע מעשה, right? ווייל חטאת איז לשמה מעכב, איז נישט נאר לא יעלה לבעלים לשם חובה, די גאנצע זאך איז garbage, מ'מאכט נישט קיין זריקה, מ'מאכט נישט קיין הקטרה, מ'מאכט נישט גארנישט. וואס איז אויב ער טראכט עולה, I'm sorry, נישט, ער טראכט חטאת, נישט לשם עולה, נאר פאר supper. איך שעכט יעצט די קרבן, איך גיי עס עסן פאר supper ביי מיך אינדערהיים היינט נאכט. איז די הלכה איז רב זאגט דאס איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס? לכאורה א קל וחומר. יא? מה דאך אויב דו האסט אינזין פאר אנדערע קדשים איז עס איז עס א פראבלעם, דו האסט אינזין חולין זאל זיכער זיין א פראבלעם. זאגט רב ניין. דמינה מחריב בה און דלא מינה נישט מחריב בה. דאס מיינט אזוי. ווען איז ווען ער איז פון ריכטיג אזא איך געב א פשוטע דוגמא פשוטע דוגמא איך וויל אריינלייגן מיין קינדער אין א מוסד. און דער מוסד האט א תקנה, די ווייב טאר נישט drive ן, לאמיר זאגן, איך ווייס נישט ענק האבן אמאל געהערט פון אזא מוסד, אבער לאמיר זאגן, יא, איז דעמאלטס קען איך הערן אזוי, איך קען הערן די מוסד זאל זאגן, אז אויב דו געהערסט צו אונזער חסידות, דעמאלטס זאל איך דיך נישט אננעמען, ווייל אונז אונז האמיר א תקנה, אז מ'טאר נישט drive ן, איז דעמאלטס פיין, דאס איז א פראבלעם. קומט איינער, עפעס א באטשי אינגערמאן, א גאנצע אנדערע זאך, בכלל נישט קיין גארנישט, קיין שייכות מיט די גאנצע זאך, זאל אים ארייננעמען. פארוואס זאלן זיי אים ארייננעמען? לכאורה איז מאכן א קל וחומר. אויב אויב אונזערס א חסיד נעמסטו נעמסטו נישט אריין, איז אוודאי א פרעמדער זאל נישט ארייננעמען. וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז אז אונזערס א מענטש דארף דארף זיך צושטעלן צו אונזער rules. א פרעמדער איז בכלל נישט אין די נושא. ער טוט יא, ער טוט, קיינער קערט נישט וואס ער טוט. ס'מאכט נישט קיין נפקא מינה. דאס איז וואס רב זאגט. רב זאגט אזוי, ווען דו שעכסט א חטאת און דו האסט אינזין א עולה, איז א עולה איז קדשים. און דו פאטשקעסט און א חטאת דארף זיין לשם די ריכטיגע קדשים. דו האסט אינזין ביי א חטאת לשם supper, די מחשבה איז גארנישט, נישט צו די זאך, ס'קומט נישט אריין בכלל. און ממילא ער איז basically, ער איז נישט שטארק גענוג צו צו present ן א פראבלעם. הערסט וואס איך זאג? מורא'דיג. די מוסדות זענען גערעכט. איז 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 לאמיר זען די גמרא. זאגט די גמרא, סי רמי מילתא אחריתא, געפרעגט א אנדערע סתירה, מי אמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב זאגט אזוי, חטאת ששחטה לשם עולה פסולה. יא אזוי ווי מ'האט געזען אין די משנה אז א חטאת דארף זיין גע'שחט'ן געווארן לשמה. שחטא לשם חולין כשרה. פארוואס? אלמא דמינה מחריב בה, איינס וואס איז איז אין זיין אייגענע מין, meaning ער איז קדשים, ער קען create ער קען חרוב מאכן, ער קען מאכן א פראבלעם, דלאו מינה חולין לא מחריב בה. אזוי? ורמינהי, כל הגט שנכתב שלא לשם אשה פסול. ואפילו לשם עבודת כוכבים נמי פסול. so ער פרעגט א קשיא, ביי א גט איז די הלכה איז, וואס איז אויב איך האב געשריבן א גט, יא, פאר יעקב וואס גט לאה. און ביי די לאה האט ער נישט געטראכט פון זיין ווייב לאה, ער האט געטראכט פון א שיקסע לאה. ס'איז דא א גויטע וואס זי הייסט לאה, און מ'האט אינזין געהאט דעם גויטע, מ'האט נישט אינזין געהאט די אידענע, איז די הלכה איז די גט איז נישט געשריבן געווארן לשמה. לכאורה פארוואס? לכאורה זאלסטו זאגן אזוי, ווען דו האסט אינזין א אנדערע אידענע, דמינה מחריב בה. אבער ווען דו האסט אינזין א גויטע, א גויטע איז לא מינה, אויב ס'איז לא מינה איז לא מחריב בה. זאגט די גמרא זייער זייער א פשוט'ע תירוץ. זאגט די גמרא, you know what, forget it. לאמיר זאגן, best case scenario, וואס אונז קען מען טון, אונז קען מען נעמען א שלא לשמה, און אונז קען מען עס מאכן א parking ticket. יא, איך קען עס מאכן א סתם. worst case, נעם אוועק די גוי'טע דארט. די פראבלעם ביי א גט איז, די ווארט ביי א גט איז נישט אז דו האסט אינזין געהאט יענעם האסט אינזין געהאט יענעם, א גט איז נאר כשר אויב מען האט אינזין פאר די specific מענטש און די specific מענטש. so ווען ווען איך זאג אז ביי די גויטע איז א פראבלעם איז נישט ווייל די גויטע דא איז א פראבלעם, איז נישט ווייל יענע לאה איז א פראבלעם. ווייל אפילו ווען דו וואלסט אינזין געהאט קיין איין לאה אין די וועלט וואלט עס אויך געווען א פראבלעם, ווייל אזוי ווי מען האט געזען א מינוט צוריק סתם איז א פראבלעם ביי א גט. איז אפילו די ווארט איז נישט אז דלא מינה מחריב בה, די ווארט איז אז ס'איז נישט געשריבן געווארן לשמה. פארשטייסט וואס איך זאג? ביי קדשים איז די הלכה אז סתם איז לשמה. איז אויב סתם איז לשמה, איז דעמאלטס זאג איך אזוי, איז ווי אזוי ווערט א קרבן פסול? א קרבן ווערט נאר פסול אויב ס'איז דא א גראבע שלא לשמה, א פליישיגע שלא לשמה. פארוואס? ווייל אזוי, לשמה איז כשר און סתם איז אויך כשר. so וואס געשעט איז ביי חולין, זאגן מיר אונז חולין, חולין איז אזוי ווי סתם, האסט גארנישט געטראכט, האסט געגרעפסט בעצם אין קאפ, יא מיין איך, וואס איז חולין? ווען דו האסט געזאגט לשם חולין, אונז האבן נישט געהערט וואס דו זאגסט, דו רעדסט שוין די זאך. אה, זאגסט לשם עולה, דאס איז שוין א פראבלעם, so דאס גייט פסל'ן. so וואס געשעט איז, אז דיין שלא לשמה דארט ווערט א סתם. so לאמיר apply ען די זעלבע זאך ביי א גט. so ווען דו זאגסט א אידענע, דאס איז א גראבע שלא לשמה. דו זאגסט די נאמען פון א גוי'טע, האסטו גערעדט גארנישט אין די וועלט אריין. און וואס ביסטו געבליבן מיט א סתם? וואס איז די הלכה ביי סתם ביי א גט? פסול. finish איז פסול. ושני, און ער האט געענטפערט, גט, דלעבודת כוכבים מיניה, הוה ליה סתמא וסתמא פסול. קדשים דלחולין מיניה, הוה ליה סתמא וסתמא כשרים. beautiful. נאך א סתירה האט דער רבי געפרעגט. מי אמר רב יהודה אמר רב, די זעלבע הלכה ווי פריער, חטאת ששחטה לשם עולה פסולה, שחטה לשם חולין כשרה, אלמא דמינה מחריב בה דלא מינה לא מחריב בה. ובתניא, so אונז גיימיר לערנען א הלכה מ'גייט עס מסביר זיין אין א האלבע second דאס איז נישט קדשים so מ'דארף בעצם נישט געבן קיין אבער מ'דארף דאך פארשטיין פירוש המילות פון וואס מ'רעדט. די הלכה איז אזוי. כלים ווערן טמא און די contents פון די כלים ווערן טמא, יעצט ווענדט זיך וואסערע מין כלי עס איז. א כלי חרס ווערט נישט, די contents פון א כלי חרס ווערן נישט טמא אויב איך touch די אינדרויסן פון די כלי. כדי ס'איז דא דא א כלי חרס, די כלי חרס האט אין זיך בונדלעך, okay? יעצט, okay בונדלעך זענען אביסל קליין, ס'איז האט אין זיך גרויסע עפלעך וואס זענען הכשר לקבל טומאה, לאמיר זאגן, יא? okay פיין. קאמפאט. יעצט, אויב איך, אויב א טמא'נע מענטש touch ט די רויזן פון די כלי גייט נישט ווערן, גייט די contents נישט ווערן טמא. אויב איך לייג אריין א טויטע salamander אין די כלי, דעמאלטס ווערן די, סיי די כלי ווערט טמא, און סיי די contents ווערן טמא. דאס איז א דין ביי כלי חרס. ס'דא לאמיר זאגן א אייזערנע כלי, דעמאלטס ווערט די כלי טמא אפילו מען touch ט אינדרויסן פון די כלי. דאס הייסט כלי שטף מיינט די אייזערנע כלי לאמיר זאגן, און כלי חרס איז א כלי חרס ווי מען האט פריער געזאגט. תוכו, וויאזוי ווייסט מען אז ווערט טמא וואס שטייט תוכו ביי א כלי חרס? so וואס די וואס די וואס איז זיין די מעשה אזוי? ס'דא א כלי חרס, so ס'דא כלי חרס A, דאס איז די ברייטערע כלי חרס, און נאכדעם איז דא, אין דעם איז דא נאך א כלי חרס. okay? ס'איז דא איין כלי חרס וואס איז אין די אנדערע. יעצט אין די outside one, לאמיר זאגן אין די אין די אינצווישן די inside און די outside, דארט האט מען אריינגעלייגט א salamander. וואס איז די הלכה וועגן די עסן וואס זענען די contents פון די אינעווייניגע כלי? so אין די אינדרויסנדיגע כלי איז דא סיי א קלענערע כלי און סיי א טויטע salamander. וואס איז די הלכה וועגן די contents וואס זענען די אינעווייניגסטע כלי? איז די הלכה אז זיי זענען כשר. אז ס'איז טהור. פארוואס איז עס טהור? ווייל שטייט תוכו ולא תוך תוכו. יעדע זאך וואס איז אין די כלי איז נישט א זאך וואס איז אין א כלי וואס איז אין די כלי. תוכו ולא תוך תוכו. Okay. So far so good. ווי די הלכה ווייטער? לאמיר זעהן. והתניא, תוכו ולא תוך תוכו, ואפילו כלי שטף מציל. און א אה, און אפילו א כלי שטף איז אויכעט מציל. So דאס מיינט אז די סיבה פארוואס so דא איז דא, so so לאמיר פארשטיין די מעשה, דא איז דא א כלי חרס, די כלי חרס האט א טויטע salamander, חוץ פון די טויטע salamander איז דא נאך, לאמיר זאגן א אייזערנע כלי אינעווענדיג. יעצט א אייזערנע כלי איז איז איין מינוט, איין מינוט, גיב מיך א second, איך בין פרובירט צו טראכטן, איין מינוט, גיב מיך א second. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. אה, so וואס זעסטו? דו זעסט דא אזוי, דא איז דא א כלי, דא איז דא א אייזערנע כלי, און די אייזערנע כלי איז לאו מינה, יא? Meaning, איך וואלט געקענט הערן אז די מינה איז מחריב בה, דאס מיינט אז אז ווען דו האסט א כלי וואס איז די מין, יא? ווען דו האסט א כלי וואס איז געמאכט פון די, גיב מיך א second, איין מינוט. אה, so דאס איז די שאלה. So די שאלה איז, וואס איז די premise פון וואס אונז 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 deal ן מיט יעצט? אונז זאגן מיר אזוי, אז ווען די מינה מחריב בה, די מינה מחריב בה מיינט אז אויב אז עפעס וואס איז, האסט צוויי זאכן און און זיי זענען פון די same nature, איז צוויי זאכן מיט די same nature, איז דאס create א פראבלעם. יא, עולה לשם חטאת, עולה לשם חטאת, חטאת לשם עולה לאמיר זאגן, דאס איז די עולה create א פראבלעם פאר די חטאת. די מינה מחריב בה, אבער אויב איז א גאנץ אנדערע קאנצעפט, ס'איז חולין, מאכט נישט קאלע. דא זעסטו אפילו דו האסט א אייזערנע כלי וואס איז אין א כלי חרס, but עס איז די לאו מינה. ס'איז נאך אלץ create א barrier. לכאורה וואלסטו געקענט זאגן אזוי, ווען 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 איז דא די הלכה פון תוכו ולא תוך תוכו, אדער דאס וואלסטו געזאגט ווען ס'איז מינה. ווען ס'איז מינה איז עס subject צו די הלכות. ווען ס'איז מינה איז אלע כלי חרס זענען subject צו די same הלכות, און ממילא דארט איז דא כללים ווען ס'איז טמא ווען ס'איז טהור. אבער אויב ס'איז די לאו מינה, אויב דו האסט א אייזערנע כלי וואס איז אין א כלי חרס, איז דעמאלטס די אייזערנע כלי זאל נישט האבן, איז אויב ס'איז דא א הלכה וואס זאגט אז יעדע זאך וואס איז אין א כלי חרס איז טמא, וואלט זי דארף זיין טמא, און די אייזערנע כלי וואלט נישט געקענט מפסיק זיין, ווייל די אייזערנע כלי איז דלא מינה, און אויב ס'איז דלא מינה, איז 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 דעמאלטס וואלט נישט וואלט נישט געדארפט קענען האבן די power פון מבטל זיין די טומאה. בית, יא ווייל אונז זאג מיר ווען דו האסט צוויי זאכן וואס זענען אין די same category איז דעמאלטס קענסטו זאגן אז קענסטו זיי קענסטו עס regulate ן, right? So דו האסט קרבנות, איז אויב דו מישט דער קרבן מיט יענער קרבן איז דעמאלטס האסטו created א פראבלעם. אויב דו מישט א קרבן מיט חולין האסטו נישט קיין פראבלעם. דא האסטו צו טומאה וטהרה איז אזוי, אויב כלי חרס האט כל מיני הלכות און ווען איז פשט אזוי, יעדע זאך וואס איז אין א כלי חרס איז דא א טומאה אין די כלי חרס ווערט טמא, חוץ אויב איז דא נאך א כלי חרס, תוך תוכו. Okay, זאגט די גמרא, אבער דא זעסטו אז אפילו א אייזערנע כלי וואס איז אין א כלי חרס איז די אייזערנע כלי שטארק גענוג אפילו עס איז דלאו מינה אז ער איז אויך מחריב בה. איז דא זעסטו אז ס'איז נישט מינה איז אויך מחריב בה. וואס ענטפערט ער? והתניא תוכו ולא תוך תוכו אפילו כלי שטף מציל, ושני עשו חולין אצל קדשים כמחיצה אצל תנור. ער זאגט ער ניין, דו פארשטייסט נישט די נושא. מה מחיצה אצל תנור לא מהנה לו כלל, אף חולין אצל קדשים לא מהנה לו כלל. דתנן, אז ס'דא, אונז האבן יעצט געזאגט אז א אייזערנע כלי וואס איז אין א כלי חרס איז מציל. יא, ס'גייט נישט טמא ווערן דאס וואס איז אין די אייזערנע כלי. וואס איז אויב איך האב געמאכט א barrier? איך האב נישט געמאכט א דאס, איך האב געמאכט א barrier. איך האב געמאכט אין די כלי, די salamander איז אויף איין זייט, איך האב. כ'האב געלייגט א שטיקל האלץ אינצווישן, און די און די עסן איז אויף די אנדערע זייט, וואס איז די הלכה דארט? די הלכה דארט האסט גארנישט געטון. so א barrier וועט העלפן לאמיר זאגן ביי אוהל המת, ביי אוהל המת מיינט אז אויב איך מאך דא, ס'איז דא דא א מת, און ס'איז דא דא א וואנט, איז דעמאלטס אז די זאכן דא אין די זייט פון די צימער גייען נישט ווערן טמא פון די מת ווייל די וואנט האט מפסיק געווען. אבער א כלי, א וואנט, א וואנט איז א זאך וואס באלאנגט אין די nature פון א הויז. אין א הויז איז דא צימערן, און דאס איז איין אוהל, דאס איז נאך א אוהל. אבער א כלי, א כלי א barrier נישט קיין זאך וואס איז מפסיק. נאך א כלי איז א אנדערע entity. א אנדערע entity, פיין, די טומאה transfer ט נישט פון איין כלי אריין אין א אנדערע כלי. וואס די גמרא זאגט איז, אז אויב דו ווילסט compare ן apples to apples פון די קאנצעפט פון דמינה מחריבה און דלא מינה לא מחריבה, איז ביי חולין צו קדשים איז אזוי ווי א וואנט אין א כלי. א וואנט אין א כלי קומט נישט אריין. א וואנט איז נישט מפסיק ביי א כלי ווייל דו האסט גארנישט געטון. איין כלי אין א צווייטע כלי, דאס איז דמינה. basically אונז טוישן, די גמרא טוישט די definition פון דמינה און דלא מינה. אונז א מינוט צוריק האבן מיר געזאגט אז דמינה מיינט כלי חרס, דלא מינה מיינט אייזן לאמיר זאגן, און די גמרא זאגט ניין, א כלי אין א כלי, דאס איז דמינה און וועגן דעם איז עס מחריבה. וועגן דעם any type פון כלי וואס איז אין א אנדערע כלי איז תוך תוכו איז א פראבלעם. דו ווילסט וויסן וואס קדשים און חולין איז? קדשים און חולין איז א מחיצה ביי א כלי. ס'קומט נישט אריין. ווי קומט אריין דיין עסן אין דיין back yard צו א קרבן וואס דו ברענגסט? ס'איז נישט קיין שייכות. און טוט גארנישט אויף. איז לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, ושנה עשו חולין אצל קדשים כמחיצה אצל תנור. מה מחיצה אצל תנור לא מהנה לה כלל, אבל חולין אצל קדשים לא מהנה לה כלל, דתנן שטייט אין משנה, תנור שחצו בנזרים או ביריעות, ונמצא שרץ במקום אחד הכל טמא. און דאס און יא אז אויב איינער האט געמאכט א מחיצה אין א כלי איז ער טוט גארנישט אויף אלץ איז טמא כוורת שהיא פתוחה ופקוקה בקש ומשולשת באויר לאויר התנור שרץ בתוכה התנור טמא שרץ בתנור אוכלין ושוחקין טמאים ורבי אליעזר מטהר. so יעצט גיימיר זעהן אז דאס איז נישט אזוי פשוט. אז די הלכה איז אז דו האסט א כלי וואס די כלי איז א א דאס איז א כלי פון בלעטלעך, יעצט די כלי וואס די וואס שטייט פתוחה, so basically ס'איז נישט קיין עכטע כלי, ס'איז כמעט אזוי ווי א מחיצה, דאס מיינט ס'איז basically א כלי וואס די bottom פון די כלי איז אפגעריסן, so דאס איז נישט קיין כלי, ס'איז פסול, ס'איז גארנישט, די מערסטע וואס איז איז א מחיצה. איז ווי אזוי האלט מען contents אין דעם? מען לייגט שטרוי, whatever, ס'איז נישט קיין עכטע כלי, קענסט גארנישט לייגן אין דעם, קענסט לייגן אביסל בונדלעך אין דעם. so, עס איז נישט קיין כלי, די הלכה איז מתורת כלי איז עס נישט. וואס איז עס? יא, ס'איז א מחיצה, ווייל דו האסט א, האסט א cup כאילו, ס'איז ארומגענומען אין אלע זייטן מיט עפעס, און דו האסט א מחיצה. די הלכה איז אז די כוורת, וואס, וואס, יא שהיא פתוחה, כוורת שהיא פתוחה, די you lower it אין צו אנדערע כלי, וואס די הלכה? ס'איז דא א salamander אין די כלי, און דא איז דא א מחיצה וואס אונטער די מחיצה איז דא דא בונדלעך, און די הלכה איז אז אלץ ווערט טמא אפילו איז דא א מחיצה, ווייל א מחיצה מיינט גארנישט ווען ס'קומט צו א כלי, א מחיצה וועט אויפטון באוהל המת, אבער דאס און נישט ביי א כלי. וואס די הלכה? רבי אליעזר מטהר, רבי אליעזר זאגט ס'איז יא גוט, אמר רבי אליעזר קל וחומר. אויב אם הציל במת החמור לתצב לכלי חרס הקל, זעסט אז א מחיצה העלפט. א מחיצה העלפט, וויאזוי זעסטו? ווייל די most חמור'דיגע מיאוס אין די תורה, אבי אבות הטומאה א מת, איז א וואנט וועט העלפן. איז אויב א וואנט וועט העלפן ביי א צימער זאל א וואנט נישט העלפן ביי א כלי? אמרי לו, ניין, לא אם הציל במת החמור שכן חלוקה אהלים, תציב בכלי חרס הקל שאין חלוקה באהלים. זאגט די גמרא אז, שכוח. דו ווייסט דאך וואס העלפט ביי א מת? ווייל די nature פון א הויז איז אז ס'איז צוטיילט מיט מחיצות, איז וועגן דעם ווען ס'איז מטמא באוהל, דאס איז איין אוהל, ווי אזוי establish איך וואס איין אוהל איז און וואס א צווייטע אוהל איז, איז די וועג ווי א אוהל אליין identify ט זיך איז ביי א וואנט, so דאס איז אוהל A, עס איז דא א מחיצה, די מחיצה זאגט אז דאס איז שוין נישט אוהל A, דאס איז אוהל B, אבער א כלי וואס מען צוטיילט נישט מיט compartments, א כלי וואס איז איין גרויסע כלי, און. וואס דו קענסט יא טון איז קענסט אריינלייגן א אנדערע גאנצע כלי, by the way דעמאלטס קער איך נישט צו ס'איז א כלי חרס א כלי שטף, נישט מעלה מוריד ווייל דעמאלטס איז א צווייטע כלי און דעמאלטס איז עס דמינה, און ממילא זאגט די גמרא אז רבי אליעזר איז wrong. so אונז האמיר דא א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. רבי אליעזר האט טאקע געהאלטן אז ביי א כלי, רבי אליעזר האט געהאלטן אז ביי א כלי איז א מחיצה וועט יא העלפן. איז אויב א מחיצה העלפט לויט רבי אליעזר ביי א כלי, איז דעמאלטס האמיר צוריק אונזער קשיא. לויט רבי אליעזר, יעצט לויט די חכמים זעמיר אונז גוט, ווייל לויט די חכמים זאגן אונז אז אז לויט די חכמים זעמיר אונז גוט. די שאלה איז לויט רבי אליעזר וואס זאגט אז מחיצה העלפט יא, איז אויב אזוי האסטו צוריק אונזער קשיא. דו האסט געזאגט אז דמינה מחריבה דלא מינה לא מחריבה. איז אויב אזוי פארוואס ביי כלי שטף וואס איז דלא מינה איז מחריב? ביי כלי שטף וואלט נאך אלץ געדארפט זיין טמא. דאס זאגט די גמרא, אטו נלך לרבי רבי אליעזר מאי איכא למימר? זאגט די גמרא רבי אליעזר קל וחומר קאמר, רבי אליעזר זאגט א קל וחומר. און דער קל וחומר העט נאר ארבעטן ביי טומאה וטהרה. ביי טומאה וטהרה צו זאגן אזוי, פשט אזוי, לעולם רבי אליעזר האלט אויך דמינה מחריבה דלא מינה לא מחריבה, רבי אליעזר העט מודה זיין אויב דו שעכסט א. א חטאת לשם דיין supper אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. נאר דארט זאגט ער וואס זאל איך טון? ער מאכט א קל וחומר אויב א מחיצה ארבעט ביי אוהל המת וועט ער זיכער ארבעטן ביי כלי חרס. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי אי הכי נמי ביי אונז אויך לימא קל וחומר, אויב קדשים מכללים קדשים חולין לא כל שכן. okay, איך זע מיר איין מינוט, אלא טעמא דרב כרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר מאי טעמא דרב? וואס איז פשט אין רב'ס הלכה אז א חטאת לשם עולה איז א פראבלעם א חטאת לשם supper איז נישט קיין פראבלעם, נישט וועגן די מינה מחרה בה דלא מינה לא מחרה בה, ניין, נישט וועגן די גאנצע יסוד. גזירת הכתוב, ולא יכלו שם קדשי בני ישראל, את אשר ירימו לה', קדשים מכללים קדשים וחולין מקללים קדשים. זאגט די גמרא, אויב אלמא אתא קרא, אף כמקל וחומר. איז אויב אזוי, אז דער פסוק איז פשט אזוי, ס'איז נאך אלץ דא א קל וחומר, ווייל איך האב דיך געפרעגט א מינוט צוריק, קדשים מכללים קדשים, חולין מקללים קדשים, וואס האסטו מיך געענטפערט? גזירת הכתוב. אויב אזוי, איז דעמאלטס וואס איז פשט אין רבי אליעזר, פארוואס זאגט נישט רבי אליעזר די זעלבע זאך ביי די כלי? ווייל ביי די כלי האט ער א קל וחומר, אויב מחיצה וואס איז מפסיק באוהל המת, זאל נישט מפסיק זיין ביי א כלי? ס'איז א גוטע קל וחומר. איז לכאורה קען מען אים ענטפערן א פסוק, דארט איז אויך דא א פסוק. הכא נמי ליתא תוכו לאו כמקל וחומר. פארוואס לערנט רבי אליעזר די קל וחומר? לכאורה איז דא א פסוק פון תוכו ולא תוך תוכו, און ס'וואלט געדארפט cancel ן די קל וחומר. זאגט די גמרא ניין, ער דארף האבן די תוכו פאר עפעס אנדערש. האי תוכו מיבעי ליה לאוכלין שגיבלן בטיט והכניסן לאויר תנור. אז אויב איינער שמירט ארום א אוכל מיט א layer פון עפעס אנדערש וואס דאס דעמאלטס איז עס נישט exposed, די אוכל itself איז נישט exposed צו די אויר פון די תנור וואס איז טמא, סלקא דעתך אמינא הואיל ובנגיעה לא מטמא, אויב איינער touch ט עס נישט טמא באוירא נמי לא מטמא, קא משמע לן אז תוכו אז ס'איז יא טמא, און ממילא רבי אליעזר דארף האבן די תוכו פאר עפעס אנדערש, און אויב דארף האבן די תוכו פאר עפעס אנדערש, איז ביי טומאה וטהרה פון די כלי האט ער טאקע א קל וחומר און וועגן דעם וועט ער זאגן אז דארט איז אפילו איז דארט איז אפילו. א מחיצה וועט מפסיק זיין און תוכו וועט נישט העלפן, אבער דא איז דא א פסוק וואס לכאורה לא יכלו שם קדשי אז אפילו איז דא א קל וחומר אז חולין זאלן זיכער מחלל זיין, אבער איך האב א פסוק, ורבנן הנך לא צריכי קרא, איך דארף נישט קיין פסוק פאר יענע הלכה אז אז א אוכל איז מטמא עפעס, און אויר התנא ווייס איך עס anyway.